Mir hu virun zirka dräivéierels Joer während der Porte ouverte vun de Beruffspompjeeën war et eis gelong e Rettungshubschrauber vun der Deutschen Rettungsflugwacht bei d'Beruffspompjeeën ze invitéieren. Dono sinn déi Leit un eis erugetratt an hunn eis gefrot, ob mir eventuell géifen hëllefen esou e Projet d'essai fir 6 Méint zu Lëtzebuerg duerchzezéien. Mir hoffen, datt ons Demande, déi mer geriicht hunn un de Minister de l'Intérieur, fir eeben deen neie Christophe ii kënnen op Ettelbréck ze placéieren an dann domat d'Land innerhalb vu 7, 8 Minutten, wa Fluchwieder ass natierlech, kënnen medezinesch ze versuergen. Den drëtten Helikopter vun der Air Rescue ass zu Lëtzebuerg ukomm. Den Ament gëtt en an enger Hal um Findel lackéiert. 800 Kilo medizinesch Fourniturë ginn dofir nach dës Nuecht mat engem Fliger vun der Air Rescue rof an Albanien geflunn. And they asked us to come here to bring dogs and equipment. Et kann der roueg soen, datt eis e grousse Steen vum Häerz gefall ass, muss ech soen, datt mer iwwer 5 Jor gestridden hunn a gekämpft hunn, fir deen Hangar elo schlussendlech haut kënnen hei anzeweien. Hei ass wéi gesot dann déi kleng Surprise, dat ass, dass d'Air Rescue dëst Joer och matmécht mat 3 Helikopteren, déi elo hei eriwwer fléien.